Upacara malelet jero raga majeng biang Sekda Kota Denpasar, Anak Agung Ngurah Rai Iswara, kamargiang ring Natar Puri Jambe Celagi Gendong, Denpasar. Palebon jagi kamargiang ring tanggal 4 Januari warsa 2019. Pamargin upacara malelet utawi ngringkes jero raga biangnyane Sekda Kota Denpasar Anak Agung Ngurah Rai Iswara kamargiang ring Natar Puri Jambe, Celagi Gendong, Denpasar. Manut okan Ida sane pinih alit Anak Agung Ngurah Oka Wiranata, biang Ida seda ring tanggal 28 Desember warsa 2018 ring yusan Ida sane sampun 95 warsa. Jero raga nilerin pitung diri putra antuk kutus diri putu ngarep. Dudonan pamargin upacara kakawitin saking tanggal 2 Januari, majalaran antuk nyiramin utawi malelet, kalanturang antuk manah toyaning, ngaskara saha pucak karya palebon ring tanggal 4 Januari warsa 2019. Putran Ida sane kaping pitu puniki maosang, yening biang Ida wantah pinaka anak istri sane dados tetuladan keluarga. Selama kami dari dilahirkan, dipelihara, beliau adalah sosok perempuan yang tangguh, yang kuat bagi keluarga kami, bagi anak-anaknya, putra-putri, cucu-cucunya. Beliau adalah panutan kami. Beliau tidak pernah menunjukkan kesedihan, beliau tidak pernah menunjukkan keluhan, tetapi beliau memberikan kami inspirasi untuk selalu semangat di dalam menghadapi segala cobaan dalam kehidupan ini. Kami sekeluarga Puri Jambe Celagi Gendong mengaturkan ucapan permohonan maaf apabila selama beliau, ibunda kami, selama menjalankan kehidupannya, ada hal-hal yang kurang berkenan ataupun memiliki kesalahan-kesalahan, kami sekeluarga sebagai anak-anaknya mohon maaf kepada siapa pun, warga, semeton, krama yang mungkin ada kesalahan beliau, kami dimohon maafkan. Upacara malelet kapuput antuk Ida Pranda Bluangan Sanur miwah Ida Pranda Griya Tegal Denpasar. Wali Kota Denpasar Ida Bagus Darma Wijaya Mantra, Wakil Wali Kota I Gusti Ngurah Jaya Negara, Sekda Badung Adi Arnawa, Panglingsir Puri, angga griya, moncoling krama, krama Banjar Celagi Gendong, saha angga saking kelompok media Bali Post, taler rauh nyarengin ngrestitiang pamargin upacara. Tahun baru, tahun baru. Indrawan, Bali TV.